ล่าสุดนะครับทางด้านของ Citigold นั้นเขามีการจัดงานนะครับ Citigold Annual Outlook ประจำปี 2563 ครับภายใต้หัวข้อเติบโตอย่างมั่นคงบนความผันผวนของตลาดนะครับสำหรับลูกค้า Citigold นะครับที่ต้องการจะบริหารจัดการกับความผันผวนที่เกิดขึ้นวันนี้ทาง Citigold เขามีการแนะนำนะครับ4ธีมการลงทุนเพื่อลดความผันผวนมาฝากคุณผู้ชมด้วยไปติดตามในสัมภาษณ์พิเศษชิ้นนี้ครับเชิญค่ะคุณผู้ชมคะต้องยอมรับเลยนะคะว่าเปิดปี 2020 มาถือว่าเป็นปีแห่งความท้าทายแล้วค่ะมีหลากหลายปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้ภาพรวมการลงทุนผันผวนทั่วโลกนะคะหลายๆคนอยากประเมินสถานการณ์เศรษฐกิจในปีนี้รวมไปถึงแนวโน้มการลงทุนที่เราจะต้องพบเจอหรือแม้กระทั่งกลยุทธ์การลงทุนที่สามารถสร้างอัตราผลตอบแทนให้กับพอร์ตการลงทุนได้ภายใต้สภาวะความผันผวนนะคะดังนั้นวันนี้ค่ะรายการของเรานะคะมีโอกาสที่ดีได้มาร่วมพูดคุยกันนะคะจากทางด้านของ Citigold กับคุณสุไมราฟรานิเซวิชรองกรรมการผู้จัดการหัวหน้าฝ่ายที่ปรึกษาด้านการลงทุนประจำภูมิภาคธนาคารซิตี้แบงก์สิงคโปร์และคุณดอนจันทร์สุภรินทร์ค่ะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ฝ่ายบุคคลธนกิจธนาคารซิตี้แบงก์ประเทศไทยอยู่กับเราแล้วล่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับค่ะเราต้องมาถามคำถามแรกกันก่อนเลยนะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยบอกว่าตอนนี้เนี่ยพอเริ่มต้นปี 2563 เดือนแรกก็ไม่น่ารักสำหรับนักลงทุนแล้วนะคะดังนั้นไปสอบถามคุณสุไมรากันค่ะว่าตลอดทั้งปีนี้จะมองทิศทางการลงทุนอย่างไรกันบ้างนะคะ What is Citi view on the economy market outlook and what are the uncertainty of global market for this year? Thank you. I think we started the year on a positive note when US and China coming to agreement for phase one of the trade. However, that quickly got overshadowed by the market uncertainty that came from Middle East tensions and, of course, lately coronavirus, which has led to a lot of market volatility. Having said that, though, the fundamentals are still there, and the Citi analysts are still seeing the GDP growth to be stabilized globally around 2.7%, which is in line with the inflation. Some of the uncertainties and potential risks that we're seeing to that is a re-escalation of the trade tensions later in this year, as well as, of course, what is currently we're seeing is the coronavirus. If you look at the coronavirus specifically, it's actually quite contained within China. China has done an incredible job from a precautionary measure perspective to contain the virus within China. So a virtual lockdown of 15 to 16 cities, right, which of course translates into a lot of economic dislocation, right? People can't travel, can't go to work, or working from home. And it will also impact your surrounding countries, which are impacted, like Thailand. The Chinese tourists are going to be impacted in Q1, not traveling to China, to places outside of China. So whilst there will be an impact in Q1, we're still seeing that this would be limited to Q1 GDP growth impact in China, largely because it's all contained within China. We're monitoring the situation quite closely, but I think it should be a blip because the long-term fundamentals are still quite strong. จะเห็นได้ว่าภาพรวมของเศรษฐกิจปีนี้เนี่ยนะคะเจอเรื่องของปัจจัยโคโรนาไวรัสเข้าไปนะคะหลายๆคนกังวลถึงทิศทางเศรษฐกิจที่อาจจะเติบโตได้ช้ากว่าหรือว่าชะลอตัวลงไปค่อนข้างมากนะคะดังนั้นหลายๆคนบอกว่าอยากจะได้กลยุทธ์การลงทุนที่เหมาะสม What is Citi recommend investment team and strategy for this year? So there are four key investment themes that we're recommending our clients to get into, and the most important one out of the four is positioning for volatility. So 2019 was the year of volatility, and it performed really, really well overall. All asset classes performed really well. This year, we've started the year very volatile markets, right? So it's really important for our clients to have a diversified portfolio. Over the last 7 decades, a globally diversified portfolio has outperformed if you just had equities or you just had fixed income from the best performing markets. So it's really important as we speak to our clients for them to understand to have a globally diversified portfolio and also to have strategies to hedge against volatility and make their portfolio quite strong against volatility. The second theme that we have is around positioning for growth, pivot to growth we call it. So there are two unstoppable trends. One of them is Asia. So yes, there is a current concern around the virus, but the unstoppable trend in Asia is still quite valid. The fundamentals are still there. You have a growth engine which is driving innovation, this population, this urbanization. So the long-term fundamentals still support Asia as a sector that we quite
are comfortable with and recommend. And within Asia, China is still something that the Citi analysts, again, long-term fundamentals, keeping the virus aside, we still prefer China as a sector within Asia. The second pivot to growth theme is looking at, so if you look at US equity markets, we find they're a bit overvalued, but within that you also have sectors that we think have a lot of potential, healthcare being one. Of course, look at the virus right now, one of the only stocks that are going up is healthcare and pharmaceuticals. So healthcare, we believe, with an aging population, that's a sector we believe is a long-term growth trend. E-commerce, payments. So there's definitely within the volatility opportunities for you to get growth into your portfolio. So the third theme that we have is hunt for yield. The global fixed income market is really struggling to find yield, and the negative yielding bonds are up to 13 trillion in the market. So Citi analysts are underweight negative yield, negative bonds, and we're promoting US investment grade bonds as well as emerging market debt, and within that it's Asian debt that we're promoting. Also, if you're looking for yield, another option for you to consider as a client is equities that provide dividends. So over the past few years, dividend yielding equities have actually performed a lot better and provided better yield than bonds. So a good way to balance and diversify is looking at equities that provide you a dividend and enhance your yield. The fourth one is safe haven. Right, safe haven currency, safe haven assets. So when markets really volatile, investors tend to try and hedge their portfolios by looking at safe havens. So from a currency perspective, we're expecting US dollar usually is a standard safe haven, but we expect weakness from US dollar. So Japanese yen is where we're expecting a lot of investors to go into. So that's an opportunity. And the next one is gold as an asset class. So gold does very well when the markets are volatile. So if you look at January returns in 2019, all equities were negative in the red. Gold did positive 4.7%. So having exposure to gold within your portfolio, talk to your RMs, ensure that provides you a good hedging against volatility. So those are the four themes for us for this year. และนี่แหละค่ะคือ4ธีมการลงทุนนะคะที่นำมาใช้ในการสร้างหรือว่าจัดสรรพอร์ตโฟลิโอสำหรับนักลงทุนที่ต้องเผชิญความท้าทายและความผันผวนในปีนี้นะคะคุณดอนคะช่วยเพิ่มรายละเอียดให้กับเราสักหน่อยค่ะว่าเรามองปีนี้ยังไงหรือแม้กระทั่งนะคะจะมีผลิตภัณฑ์การลงทุนที่สามารถมาตอบโจทย์พอร์ตโฟลิโอของคุณผู้ชมให้สามารถสร้างอัตราผลตอบแทนที่ดีได้สำหรับปีนี้อย่างไรบ้างคะอย่างที่คุณสุมาราเรียนนะครับว่าปีนี้เป็นปีที่คงจะมีความผันผวนในการลงทุนค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราที่ Citigold ก็แนะนำให้ลูกค้ามีการกระจายความเสี่ยงให้ดีนะครับCiti ตอนนี้ก็มีพันธมิตรทั้งหมด18ที่นะครับเป็น6บลจ.ในประเทศแล้วก็12บลจ.ต่างประเทศเพื่อให้ลูกค้าสามารถกระจายความเสี่ยงได้นะครับรวมไปถึงเราก็มีการคัดเลือก investment grade bond นะครับมากกว่า80นะครับบริษัทนะครับให้นักลงทุนไทยสามารถเลือกที่จะลงทุนได้นะครับทีนี้อย่างช่วงเดือนต้นเดือนกุมภาที่ผ่านมาเราได้มี annual outlook event นะครับแล้วก็เราก็ได้มีการเชิญพันธมิตรมาร่วมในการสัมมนานะครับแล้วก็ธีมกองที่เราเลือกขึ้นมาก็คือเป็นกองที่จะเน้นช่วยทำให้พอร์ตโฟลิโอมีความผันผวนน้อยลงนะครับตัวอย่างกองที่เราตอนนี้นำเสนออยู่ก็อาจจะเป็นกองแรกก็เป็นของ AB นะครับก็เป็น AB Low Volatility Equity Fund นะครับซึ่งก็จะเป็นกองที่ผู้บริหารเนี่ยเขาพยายามหาหุ้นทั่วโลกนะครับที่จะนำมารวมกันเป็นพอร์ตโฟลิโอโดยที่เน้นว่าตอนขึ้นก็ขึ้นนะครับแต่อาจจะไม่ได้ขึ้นเยอะเท่าตลาดแต่ตอนลงก็คือมีบัฟเฟอร์ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้จังหวะที่ตลาดผันผวนเนี่ยก็จะเป็นกองที่ outperform ได้นะครับกองที่2ที่เราไฮไลท์ก็เป็นกองของ Fidelity Global Dividend Fund นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นกองที่ผู้บริหารเขาก็จะเลือกหุ้นทั่วโลกเหมือนกันนะครับแต่เป็นหุ้นที่มีดิวิเดนด์สูงนะครับอย่างที่เมื่อกี้เราได้เรียนธีมหนึ่งของ Citi ก็คือทำยังไงให้มันมี yield ออกมานะครับจากเพราะฉะนั้นพอร์ตโฟลิโอที่หุ้นที่มีดิวิเดนด์เนี่ยก็จะช่วยทำให้มีincome stream ที่สม่ำเสมอด้วยนะครับกับกองที่3ที่เราไฮไลท์ในงานวันนั้นเนี่ยก็คือของ Schroder Fixed Maturity Bond Fund นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นกองที่ออกมาเพื่อให้นักลงทุนสามารถลงได้4ปีเลยนะครับแล้วก็จะสามารถพูดง่ายๆมองไป4ปีได้เลยแล้วก็ถือยาวไปได้เลยนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะ diversify ความ
เสี่ยงบนบอลหลายๆตัวทำให้นักลงทุนสามารถลงได้อย่างมั่นใจนะครับก็ที่ Citigold เราก็จะพยายามหาผลิตภัณฑ์แบบนี้เพื่อให้ลูกค้าสามารถที่จะลงทุนในบรรยากาศที่มีความผันผวนได้กองทุนเด่นสำหรับการจัดพอร์ตโฟลิโอประจำปี 2020 กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วสำหรับใครที่สนใจรูปแบบของการลงทุนในตราสารหนี้เป็นพิเศษล่ะคะช่วยแนะนำเพิ่มเติมหน่อยค่ะมีครับก็จริงๆเราเมื่อกี้อย่างที่เรียนสั้นๆไปก็คือเรามี investment grade bond นะครับทั่วโลกนะครับประมาณ80 บริษัทให้นักลงทุนเลือกนะครับก็หลายๆคนบอกว่าอยากจะลงทุนในตราสารหนี้เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องรับความผันผวนของตลาดนะครับก็เราก็สามารถลงทุนเป็นบอนด์รายตัวพวกนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับส่วนถ้านักลงทุนคนไหนสนใจจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเราได้นะครับก็จะเป็นเบอร์โทรกับอีเมลที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ค่ะเห็นภาพรวมการลงทุนตลอดทั้งปี 2020 ไปเรียบร้อยแล้วนะคะใครหลายๆคนอยากจะเห็นภาพให้ชัดกว่านี้จัดสรรกลยุทธ์การลงทุนได้เหมาะสมกับพอร์ตโฟลิโอของท่านโทรมาปรึกษากันได้กับ Citigold แล้วค่ะวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านมากนะคะ